Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi China boina, China gamsung lang ho hin seikit u hitin. Tua hi China mipi ho hin nasatah a protest anei uvin. Hichea hi Xi Jinping, Xi Jinping hi napanmuna kona haiyin, nagamsung navettup jou louva ahile napanmun dalhan tia hi mipi hon nasatah a kiphinna anei uve ti hi mu ahin, hiche chungchang ho hin sei u hitin. Chule Xi Jinping hin agamsung uva ipi ajolel uma ahilouva ahile agamsung avetkol ding dan a avetkol jou lou hi ipi ham ti ho hi hin sei u hitin. Aban neicha hetthem diuvin hin sei u hitin, tua jong hi Xi Jinping dinmun hi aboi lheh jengin mai, hiche Indian gamsung ho isei tengle India a hi party jat chom chom um ahin, ahinla China gamsunga hi hetsoh keu ahin, hiche China gamsunga hi party khat bou um ahin, hiche party ho akhel ding hi umlou ahin, itiham khat a Xi Jinping apotna hile amaho party mama sunga hi mi khat in atuh ding tobang ahin, ahinla tu chunga mipi ho kiphinna a hi Xi Jinping in apanmun adalhah ding vang hi tahsan aumpon, hijongle ichan geiya kiphinna anei uva Xi Jinping in agamsunga itobanga vai ahom ham ti ho hi hin veu hitin. Hichea jong hi article BBC News ahin, hichea jong hi gave leu hen. Tua hi China mipi ho hin COVID-19 jeh a hi kiphinna nasatah in abol uve ti ahin. Hiche hi the 2019 laiya COVID-19 China gama ahung kipat tila China mipi ho lockdown akibol khum dan ho le kot akikhah khum dan ho jong chu hetsoh keu ahin. Ahinla kum ni sung 2019, 2020 ti ho sung hi mi gamdang hon jong China keu hilouvin gam jat chom chom in jong hahsatna tampi ana toh uva, ahinla agamsung uva kona hi 2021 sung kah a hi mi jousen tilehen gamdang ho jouse jong hin gamsunga kona COVID-19 a kona hi kilhadoh theina ding damdoi jat chom chom ana kikap uva, chule nasatah a pan alah uva, agama kona COVID-19 umlou tobang ahitan, tua jong hi eiho India gamsunga hi COVID-19 aumpoi ti thei ahipon, COVID-19 hi um ahin, ahinla 2019 ahung kipat til lai 2020 tobang time a chu aum tapon, mi jouse hi nomtah a mask kibut louva jong kipotdoh ahitan. Ahinla China gamsunga tuchan geiya hi hiche COVID-19 jeh a hi koima apolanga pot jong hi hahsa, koima apotsah pouvin, mask beiya koi tobang kholai vah aum ahi jongle amaho jong hi kiman jing nalai, chule COVID-19 positive ho jong hi tuchan geiya hi akot kha ho thih kila kilbeh uva hita chu insunga hi akoi jeng u ahin. Ahivanga hi tuchan geiya hi China gamsunga COVID-19 hi akilhakang deh pon, lha ijat ham khat sung jong hi tuchan geiya hi lockdown abol jing nalai uve ti ahin. Hijeh a chu mipi ho hin tua hi kiphinna anei uva, Xi Jinping napanmun a kona resign kibol in, nagamsung navetkol ding dan a navetkol jou louva, gamdang ho banga hi pan nalah jou louva ahile ipi bola lamkai a napan ham tia hi kiphinna nasatah in anei uve ti ahin. Ahinla Myanmar, hiche China gamsung hi het diu ahin. Gamdang ho banga hi civil mi ho hin protest hoitah a bol theilou, freedom tah a bol theilou ahin. Ahinla tu chunga hi mun jat chom chom a kidang tah ahin, mun jat chom chom gave leu chun chilai mun a jong chilai ahin, mun tina hi mipi ho hi ahung potdoh uvin. Hita chu Xi Jinping napanmun a kona ngah in tia hi mun tina hi, mun khat seh seh hilouvin East, West, North tia hi abon a hung potdoh uva. mun tina hi mipi hon kiphinna ahin nei pan uve ti ahin. Hiche tobang hi China gam sunga ana um khalou ahin. Eiho India ahilouleh gamcha chom chom democracy gam ho a hi hiche tobang kiphinna ho hi common ahin, ahinla China gam sunga hi koi tobang government dem a thusei aum a hijongle jail a akoi u ahilouleh thina chan geiya jong hi gotna apeh u. Akhenkhat chu amat uva hoilang suhna anei u ham ti ho jong kihelouva hita chu mohman jing tobang ahin. Ahinla tu chunga hi mun jat chom chom a hi ahung potdoh uvin, mi tampi hin Xi Jinping na panmun a kona ngah in na gamsung na vetkol jou louva, gamdang jousen bon hoitah a COVID-19 kicontrol jou gam tah a, nangin na gamsung na control jou louva ahileh, hichea hi na panmun a ngan gamdang ho lockdown tobanga sanga jong nasa jo a China gamsung hi kibol ahin, hijongle tuchan geiya hiche natnan idalhah theilou hi nangmo ahi ti ahi. Mipi ho lunghang tah a hung potdoh uva, hita chu kiphinna anei uve ti ahin. Chule hiche lim hi gave leu chun mask ho bang hi amu a tom talouva, hita chu anoi langa tom talouva, chunglang chu ahi atom uvin, Xi Jinping enggotna tobanga hi kiphinna nasatah anei uve ti ahin. China lamkaipa hi tuchan geiya hi agamsunga COVID-19 asuhthip lou ahilouleh mipi ho COVID positive ho jong hi ichan ham khat a genthei tah a um jing nalai jeh ahi. Mipi ho lunghanga gamdang hon, gamdang ho banga akium thei poi ti ahi kiphinna nasatah anei uve ti ahin. Ahileh hichea paper kang akichoi u hi iti ham ti ahileh, China gamsunga chu hiche tobang paper, eiho gamsunga chu hihen lang hileh, Xi Jinping go out ti vel ahilou ahileh, Xi Jinping nodoh uvin ti ho tobang type ma ho tampi ajih thei u ahin, ahinla hiche ho jong chu government in khauhtah a dan apeh a, hiche tobang protest akibol jongleh lekha peh ho, lekha mai ho ahi imacha kijih theilou ding ahi ti ahi thupehna anei jeh uva chu koima hin jih ngam louva hita chu blank paper, A4 size ho pou hi akichoi uvin, mi tampi hin kiphinna anei uvin. Agamsunga hi mun jat chom chom a masanga kiphinna ho protest maimai hitalouvin, protest nasatah in anei uve ti ahin, mi khenkhat chun hiche A4 size ho hi asakhao a ahung kipoh uvin, ahung uvin ahileh police hon ana check uvin, ana matdoh uva ahileh, amaho hin office a kache ding ahi, hijeh a chu lekha kakipoh ahi ti joh ahi alep uvin, hita chu protest na ahi agajao uvin, protest mun alhun tengleh ahin ladoh uvin, hita chu blank paper ho kichoi in nasatah in mi ho hin protest ana bol e ti a jong chu mu ahin, hichea hi gave leu chun blank sheet of paper become symbol ti a jong hi mu ahin, tu chunga China ten blank paper A4 size ho mangcha kiphinna anei ho hi amaho protest symbol khat na jong hi aumdoh tai ti chan geiya hi mu ahin, amun amun a hi kasei ma banga chu hiche amaho capital bou ahipon, mun jat chom chom a mi tampi hi hung potdoh uva, COVID-19 tuchan geiya lockdown abol uva, control abol jou lou jeh uva hi mi tampi hi lunghanga Xi Jinping na panmun a kona hai in, na panmun dalhan ti ahi A4 size blank ho hi kichoi a, hita chu kiphinna ana nei uve ti a jong chu mu ahin, tua hichea China ho kiphinna hi A4 revolution ti a jong hi amin voloi jong aumin, A4 size paper blank a kichoi a, hita chu kiphinna nasatah anei uve ti ahin, tua hi China government in hiche A4 blank paper ho jong hi aphal kit tapoi, hiche ho jong hi koi tabang A4 size kichoi, blank paper kichoi a protest bol aum le achunga action nasatah kila ding ahi ti chan geiya jong hi China government hin thulhuhna anei ti ahin. Hichea building khat hi China gamsunga thilsoh hiche amaho gamsunga lockdown jeh a inkot ho kikalkhum a ahilouva ahile nasatah a kikhahna, kigahna umna jeh a hi ichan gei a gentheina atoh uvam ti gave leu hen, tunaicha a jong chu China gamsunga hi building khat akang e ti ahin. Hiche building hi sang tho ahin. Amahon aseinauva chu 1989 na patna hiche tobang hi ana um khalou ahin, tu chunga hi, 1989 langa patna kiphinna ho, lunghan ho chu tu chunga hung kipodoh ahi ti chan gei a jong hi aseiuvin, hiche building akahna a jong hi Covid quarantine ti le hen, eihon quarantine jong hi ihet tah diu ahin, ajeh chu eiho gamsunga jong corona nasatah a ana lhunga, mi tampi quarantine a ana kikoi loi ho jong ana um ahin, hijeh a chu quarantine ihet tah diu ahin. Hichea, building sunga cheng ho jong hi quarantine a akoi u ahin ti chu, Covid-19 positive ahi jeh a chu akot ho hi kot akam khum uva ahita chu, insunga hi ahen den jeng u ahin, building akahna ho jong hi gave leu hen, aha kah nasa lheh jengin. Hiche akah vanga hi government in akot khah ho, akhahpeh ho hi lahdoh ding aphal poi. Hiche building a main gate jong hi nasatah in, akhah u ahin, thih tampi hita chu achalmat jeng u ahin, hiche jong chu lahdoh ding aphal pouvin, hiche asunga um ho jong hi peng peng jeng u ahi vanga chu athi le thi tante ti dan a gancha tobanga hi aveuvin, hita chu koima ahuhdoh dinga jong che theilou, koima ahuhdoh dinga jong hi che louva hita chu mi ijat thi am ti hi amo ngah jeng tobang taima hi um ahin, hijeh a chu China dan hi akhouvin, hijongle hiche tobanga ki-engbol vang hi asunga um ho hin thi ding ngah a hita chu penga, akot jong kihong theilou, window a chop lhah le la thi thotho ding, hiche tobang taima chu athi teitei ding dinmun a um a, meiha kah akahna sunga, China government in imacha abol lou hi tu chunga mipi ho lunghanna ahung sandohna jong ahi ti ahin. Eiho gamsung khat chu hihen lang hiche lai lah a hi positive mi ijat ham khat um jongle hiche tobang tohset hung kitoh hen lang le chun government in ahithei chan a huhdohna ding hi pan alah ding ahin, ahinla China government in hiche tobang chu imacha hichea jong hi pan ala poi, mipi quarantine a kot akalkhum ho jong hi ichan ham khat a hi gentheina atoh uvin athi ding ngah a, hita chu mei in ahin kah a jong hi nasa a peng loi loi jeng ahi vanga government in imacha alo poi ti hi ahin, lungset aum lheh jeng uvin China gamsunga ana kipen lou hi, vangphat umtah khat jong ahin, chua hi gave leu hen a main kot ho, a main gate jong hi hiche tobanga hi thi a akam jeng u, koimachan amo hon theilou ding ahin, ajeh chu hiche a lock ho tobang hi amaho government heng bou a sepai ho henga bou hi achabi um ahin, hiche koima civil min jong amo hon theilou, hiche tobang tala ho hi akam khum u ahin. Aban le asung langa i gave kit leu hen, hiche building main a jong hi hiche tobanga hi thing tampi akhen uva, kot kisondoh, kison hong jou lou dinga hi abona permanent taima ho akil jeng u ahin, hiche ho jong hi koiman alahdoh peh poi ti ahin, chule akot khah tina jong hi hiche tobanga hi thihkhao alhun uva, hita chu, akot ho jouse hi akhah peh u ahin, mei akah vanga chu hiche ho jong hi ahon peh pouvin, hita chu athi le thi tante ti tobang taima hi angah tho jeng uve tia chu, news a kona chu mu ahin, hijeh a chu mi tampi hi lunghang uva kiphinna anei uva, government ho hi nasatah a masanga lamlen a hung potdoh a, government thu social media ho, internet ho meimei a jong hi government ga dem ding jong hi koiman angachat lou ahin, ahinla 1989 langa pat a lunghan ho hi tu chunga ahin potdoh uvin, mi tampi lamlen a hung potdoh uvin, koi tobang, sepai hon lampi ana tin uva hijongle sepai ho jong hi alethuh uvin, hiche lamlen khah tanna dinga thih kikoi ho a jong hi nasatah in kisep to sau sau jeng uve ti ahin, video ho jong chu imu diu ahin. Hita chu China gamsunga jong hi tua hi nasatah a kiphinna anei u ahin, itiham khat a Xi Jinping hin abolkhel ahung um be kit nai le chun hiche Xi Jinping sotlhahna ding ahilouleh ama apanmun khelna dinga hi mipi hon hiche sanga nasa jo a jong hi pan hin lah be inte ti chan gei a jong hi mu ahi, ahinla tu chan gei a vang hi mipi ho alunghang lheh uvin Xi Jinping na gamsung na vetkol jou louva ahile na panmun a kona hi ngah in tia hi mi tampi hin kiphinna anei uve ti hi ahin, abana hi itobang soh ding ham ti jong hi China gamsung hetthei ahi naipon, itiham khat a update ho ahung um a, hiche chungchang hi ahung kisei be kit ahile hiche ho jong chu aban neicha hin update jing diu ahi. Tuni Kuki channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.